Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a wwiɣ-awen-d une salade n rruz. Asewweɣ akka deg waman waki di lemleḥ. Sin kisan n rruz. Ad teḥwiǧem daki, aql-i ssardeɣ-ten-id. Teḥwiǧem daki trois boîtes n thon. Teḥwiǧem daki yiwet la carotte arapiɣ s la râpe tarqaqt. Mbeɛd ad tt-ssewweɣ cwiṭaḥ di zzit iwakken ad tisliw. Daki tlata tmellalin yewwan deg waman, daki lmeɛdnus, daki 100 grammes n waki tzemrem ad tremplasim s tǧilbant ad tessewwem deg waman. Nekki lmaïs i d-ddmeɣ. Ad teḥwiǧem daki tlata tfelflin n leḥlu, snat n tzeggaɣin, neɣ snat snat, kif kif. Voilà, ad rreɣ tura waki ad yeww deg waman n lemleḥ. Waki d acwari i t-cwiɣ, ad t-sqecreɣ, t-gezmeɣ akkaki des lamelles timecṭuḥin, ad xelḍeɣ di rruz. Voilà, ad zwireɣ waki ad t-greɣ s aman. Atan rapiɣ-tt-id akkaki d tarqaqt, ad tt-rapim. Ad tt-id-ssewweɣ di cwiṭ n zzit uzemmur. Akken i wen-d-nniɣ, akken ad tisliw cwiya, ad tuɣal ur tettɣimi akka d tazegzawt, parce que kullec ad yeww. Ad s-d-uqmeɣ akka kisan tjuxlin n zzit, zzit uzemmur. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Akka. Akka. Voilà, tura ad tt-id-ssewweɣ. Tura sqecreɣ-d ifelfel-agi, ad ddmeɣ tizeggaɣin, ad tent-bḍuɣ akka, en lamelles, ad asent-rnuɣ semmus, pour donner un bon goût i rruz-agi, akked la couleur. Tzemrem ad tuqmem ala azegzaw. Ma tesɛam akka azeggaɣ, yelha. Ssewweɣ-t nekki di four. Iwakken kkseɣ lqelyan-nni ifelfel. Donc, win iḥemmlen zzit, lqelyan, ad t-idhen s zzit. Nekk ur la dehneɣ ara s zzit, ad t-ssewwayeɣ normal. Voilà. Ddmeɣ-d tlata n tzegzawin, snat n tzeggaɣin. Akka. Voilà. Waki daɣen ad xedmeɣ rruz. Waki iwakken ad s-tekksem aṭas n lemleḥ, ad tesrusum deg waman, ad tsersem deg waman iwakken ad s-iruḥ lektar-nni n lemleḥ, parce que akka 100 grammes uzemmur. Ad sbeddleɣ tura aman, azal n sin iberdan, tlata. Ad sbeddlem aman, ad yenɣes seg-s lemleḥ. Mačči ara s-iruḥ yakk. Parce que lbenna-s daɣen di lemleḥ. Tura atan kullec yewjed. Ddmeɣ-d berra daki lmeɛdnus, waki d ifelfel, ukessar akka d rruz, wa d azemmur. Ad rwiɣ kullec akka. Waki d ṭṭun. Voilà. Ilaq ad rwiɣ kullec. Ad ikcem mliḥ mliḥ gar-asen yakk waki. Les ingrédients yaki. Ma rwiɣ yakk waki tura akkaki, mi kecmen irkel les ingrédients-agi, akka. Ad s-d-uqmeɣ daki une vinaigrette. Tura la vinaigrette-agi, kul yiwen amek ad tt-yebɣu. Tzemrem ad tuqmem la mayonnaise, parce que c'est une salade. Tzemrem ad tuqmem lqareṣ akked zzit uzemmur, i wid-nni i iḥemmlen la santé. Voilà. Il est très bon, rruz-agi. C'est une bonne salade, akkaki unebdu. Voilà. Aql-i rwiɣ-t yakk. Ad s-d-heggiɣ tura la vinaigrette. Nekk d zzit uzemmur ay uqmeɣ, bien sûr. Ddan ad s-d-ẓmiɣ taqarest-agi. Nekkini, voilà, nekkini ttmuquleɣ la santé. Donc, on fait au maximum ḥaǧa yelhan i ṣṣeḥḥa. La icerreb mliḥ rruz-agi. Donc, ilaq ad doziḍ cwiya zzit uzemmur, la vinaigrette en général. Aql-i qqumeɣ-d daki taqarest-nni, rniɣ-d snat tmellalin yewwan deg waman. C'est une mayonnaise, hein. Rniɣ-as-d yiwet n tefdent n ticcert. Voilà, zernuɣ zzit, lemleḥ. Tura ad t-id-miksiɣ avec le bras. Atan. Taki i la mayonnaise, neɣ la vinaigrette, semmit-tt akken i wen-yehwa. Voilà. Ad ddmeɣ tura akka, ad zuzreɣ yakk la mayonnaise-agi. Tamellalt yewwan deg waman. Elle est très bonne. Zzit uzemmur, ticcert. Ticcert, yeɛni yiwet kan. Donc, akka. Akka. Zdernuɣ. Voilà. Akka, attan tewjed. Tewjed la salade d'été. Elle est très, très bonne. Tura ad teddmem un moule, akka akken, muskučču, neɣ ad tdehnem pour bien garnir. Ad t-id-teččareɣ. Voilà, tansmirt-id. Atta. Ad s-d-rnuɣ la garniture timellalin akka yewwan deg waman. Attan tura claḍa-nni-inu tewjed n rruz, une salade d'été, bninet mliḥ, ssarameɣ ad tɛerḍem. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi j'aime, partagit-tt. Voilà, ncallah ad ken-teɛǧeb. Parce que c'est une très bonne salade d'été. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.